Hello, nyob zoo na ib tsoom phooj tsoom ywg na, tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Hnub no na, tsis yog kuv nyob dawb es kuv lam tuaj hais na, hnub no kuv tuaj ua teb na, ces kuv hais tom uas tsev teb xwb na, thiaj khau hla tag npaum no tsis tu cev li na, thiaj li cuag tug niag uas dab tsi no. Hnub no kuv dav nqa yuav tuaj hais me ntsis me ntsis rau Siv Yis Ntuj Neeb tus cawm dev na, thiab xav hais me ntsis rau tus hlob Li Nyug na, tus niag uas ua video thaum twg es tsis hle kaus mom kiag na. Yog koj taub hau kub hnyiab los taub hau nkhaus na thaub. Thiab tshuav ib tug ntxiv thiab os, hais rau uas niag xov xwm 52 uas taub hau loj ntsej muag laug cas no na. Hnub no nej peb tus no na, qhau mas kaib kaib lawm, qhuai xi vau hais xum fas lawm, qhau cai mas puas nkag siab na. Xav los ze ze na, nej peb tus niag dev tsoob dev liam txwv no na, yuav tham txog qhov uas Siv Yis Ntuj Neeb ua tau teb chaws thiab tsa tau Vaj Pov lawm tiag na. Niag cawm dev no na, niag taub hau qav taub hwj txwv, niag laus tshis no na, tsov tom ntsej muag xuab, niag kaug hniav yais ko, thiab uas niag Li Nyug uas tham tham lus ib ntsis es cia li haus cov niag kua quav na, kua quav mob plab ntawm koj lub khob na yog. Xov xwm 52 niag laug cas taub hau maib du ntawd na, tis los mloog na hnub no na. Hnub no nej los mloog os, ceeb toom rau nej ua ntej na, tag kis kuv mam li hais na. Ok, li no xwb, sib ntsib dua na.